Үтүө киэһэ буоллун. Үтүө киэһэ буоллун, күндү сурутааччыларым, сахалыы тыллаах сахам дьоно. Дьэ, бэйэбит тылбытынан барытын быһаарсарбыт, кэпсэтэрбит олус үчүгэй. Билигин сториспар оонньуу таһаардым, бэйэбин кытары билсии. Дьэ, онно киирэҥҥит эмиэ эппиэттээрин төһө билэр эбиккитий? Син биир барыттан оҕо буола сылдьыбыт дьоннор кыратык тиэхэлэнэн, бэтиэхэлэнэн, күлэн-үөрэн оонньоон хааллахпытына астыныы эмиэ тиийэн кэлэр. Оннук батта. Дии, ол иһин дьэ билсэ таарыйа, оонньуу таарыйа. Ровно телеграмҥа истэ олорбутум. Махтал. Биир хостон иккис хоско көһөн биэрэбит. Телеграмҥа киирбит дьоҥҥо бу амтаһыйыыга үөрэх диэн хайдаҕый, дьиэтээҕи үлэ толоруу диэн хайдаҕый диэн кырдьык киирэн амтаһыйан, көрөн, билэн телеграмҥа истибит киһи хайдаҕый көрөҥҥүн ким амтаһыйда? Амтаһыйбыт дьоннор плюста туруорун үөрэҕи иһиттигит, көрдүгүт, хайдах үөрэтэрбин, хайдах билиини көрүүнү, көрүүнү тириэрдэрбин. Хас биирдии олох өйдөбүлү барытын сааһылааммын, онно ону таһынан барытын уруһуйдаан, схемалаан, киһи кулгааҕынан эрэ истэн буолбатах, бу холобура психология кининэн уйулҕа өттүнэн эмиэ билэбин. Холобура кулгааҕынан истэн аудиаллар диэн бааллар. Ону тэҥэ иһиллэр да хаҥам. Алло. Алло диэн олох үөрэнэн хаалым телефоҥҥа. Аха, махтал. Плюс көрбүккүтүгэр, киирбиккитигэр. Аха. Сөп. Бүгүҥҥү быһа эфирбыт тематыгар тохтуоҕум. Өссө ким киирбитэй? Киирэ илик дьоннор истэх бааллар буоллаххытына, өссө төгүл санатан махтал. Бүгүҥҥү темабыт тоҕо олоҕу олоробун, бэйэни билии барыһын туһунан кэпсэтиэхпит. Эппитим курдук бүгүн үксэ кэпсэтиинэн маннык ыйыталыһыынан барыаҕа. барыаҕа. Уонна анонстаабытым курдук биһиэхэ бүгүн быһа эфиргэ ыалдьыт баар буолуоҕа. Софья Трофимовна Попова. Бары сахалар эмиэ билэбит. Бу Чороон 21 үйэ диэн хампаанньаны сахалыы иһиттэри бастакынан Саха сиригэр бу фарфорга киллэрэн сиэдэрэй гына олох анаан-минээн уруһуйдаан аны хаачыстыбатын барытын тутуһан уопсайынан сүрдээх ытыктыыр киһим. Ол иһин кинини кытары кэпсэтиэхпин баҕарабын. Өссө эбиитин Софья Трофимовна миэхэ эмиэ биир бастакынан үөрэхпэр киирэн үөрэммит киһи. Ону таһынан өссө үөрэҕи букатынныы ылбыт киһи. Ол иһин кини санаатын истиэхпит бу үөрэх туһунан хайдах тугу үөрэммитин, тугу билбитин-көрбүтүн уонна бэйэтин олоҕор эмиэ билигин хайдах тутта сылдьарый диэн. Бу маннык кини киирэн, бу билиибин ылынан, бу туох эйигиттэн аҕа саастаахпын, эйигиттэн олоҕу билбитим-көрбүтүм элбэх, аны кэлэн эйигиттэн үөрэниэм дуо гин диэн кини инньэ дии турбакка, кырдьык даҕаны бу хас биирдии киһи бэйэ-бэйэтиттэн тугу эрэ ылар, тугу эрэ үөрэтэр, тугу эрэ мин билбэтэхпин кини миигин Наташа диир сөп урукку туохпунан, ити ааппынан ол иһин бу кыыс кырдьык хайдах тугу били урук бииргэ үллэһирдахпыт мин киниэхэ чороон историятын туһунан киинэ уһулан биэрбитим. Биһиги бу сахалар чорооммут иһиппит хантан силистээҕин, мутуктааҕын туһунан үөрэтэммит. Онно кини ол улахан кинигэ таһаарбыта ол онно олоҕураммын документальнай киинэ оҥорбуппут. Ол киинэ Ютубка аһаҕас доступка баар. Ютубка Чороон историята эбэтэр кэм видео диэтэххитинэ онно булан ылыаххыт. Бу киинэни ордук учууталлар бу туоҕу биһиги ити туох дэнэри билигин урут биһиэхэ национальная культура дэнэр этэ биһи саҕана билигин ким диэн эбитэ буолла ол оннугу күн үөрэтэр учууталлар баар буоллаххытына саха тылын учууталлара ким баар буоллаххытына бу киинэни көрөҥҥүт сүрдээх элбэх информацияны истиэххит билиэххит онно ол ону эмиэ бэйэҕит оҕолоргутугар көрдөрөҥҥүт бу биһиги чорооммут хантан төрүттээх эбитий диэҥҥит ол ону билиэххит көрүөххүт ылан көрөөрүн. Чэ, ити кыратык билигин анонстаатым. Инньэ диэн тураммын бу үөрэх киирэ илик дьоҥҥо этэбин. Сториспар ссылка бар, телеграм ссылката. Үөрэххэ бастакы уруогу амтаһыйарга дегустация диэн бэйэҕит киирэн билэргитигэр көрөргүтүгэр буор босхо таһаардым уонна дьиэтээҕи үлэни толоруу диэн хайдаҕын туһунан ол онно киирэҥҥит ону таһынан ити ссылкатын эһиги төһө баҕарар эмиэ тарҕатаргыт көҥүллэнэр бу миэхэ то төһөнөн элбэх киһи киирэн билэн көрөн кырдьык даҕаны бу уйулҕа үөрэҕин билии биһиги хас биирдии киһи тирэҕэ буолар эбит ол иһин үөрэҕим аата бэйэбэр тирэҕим олоҕум олоҕум тирэҕэ бэйэбэр эрэлим диэн бу олох тирэхтэрин туһунан сүрүн өйдөбүллэри биэрэбин бу үөрэххэ ону таһынан өссө үөрэх программатын таһаарыаҕым ити телеграм каналга билигин ыыттым манна инстаграмҥа даҕаны эмиэ телеграмҥа уопсай аһаҕас телеграммар эмиэ ыытыаҕым киирэҥҥит көрөөрүн бу үөрэххэ ханнык ханнык темалары мин таарыйабыный туох туһунан үөрэтэҕитий Ити туһунан. Уонна дьэ билигин тоҕо олоҕу олоробун диэн онно бэйэни билии барыһыгар киириэм иннинэ Софья Трофимовна билигин Инстаграмыгар киирбит буолуохтаах. Манна баһаалыста киирбит буоллаххына, эфиргэ киирбит буоллаххына, миэхэ сапсыйар. VPN-ын туруора сылдьар. VPN туруорбатах эбиппин диэн. VPN-ын туруоран баран онтон сапсыйаҕа. Ким Лена истэ олорор булаха баһаалыста Софья Трофимовнаҕа хайаар эрэ эһэп. Ыйытаар эрэ VPN хатаан турда дуу суох дуу, онно миэхэ сапсыйар гына киирбит буоллаҕына. Эфиргэ киирбит буоллаҕына билигин кэтэһэ таарыйабыт. Бүгүҥҥү темабытыгар хайыаххайын тохтуоххайын тоҕо олоҕу олоробун диэн дьэрэ хас биирдии киһи олоҕу биһиги мээнэ олорор буолбатахпыт батта хас биирдии киһи олоҕу тоҕо эрэ дьэ олоро кэлбиппит ааспыкка ити сэниэ киллэрэр дьарыкка эмиэ эппитим курдук саамай улахан кыайыыны оҥорбут дьоннор барыта биһи олоробут диэн кырдьык даҕаныттан саамай бастакы улахан кыайыыбыт диэн барыбыт киэнэ тугуй яйцеклеткаҕа сперматозоид биир киирэн ол бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэннэр бэйэ-бэйэбитин олор көрсүһэннэр биһи кыайыылаахтарбыт хас тыһыынчанан хас мөлүйүөнүнэн сперматозоидтан бары кыайан олоробут да ол иһин оннук бары Кыайыылаах дьоннор олоробут. Барааһа Софья Трофимовна буолуо дуо? Атын Дубьюханаҕа саҕа биир. Софья. Сөп. Аха, билигин кини духуохтуу буоларын бигэргэттэхпитинэ эфиргэ киллэриэхпит. Дьэрэ, суруйун. Олоҕу тоҕо олоробутуй? Ким туох дии саныырый? Бэйэҕит санааҕытын суруйун. Мин олох маннык интерактивы кэпсэтэрбин наһаа астынабын. Эн олоҕу тоҕо олороҕунуй? Истэ олорор киһим бастакы. Аха. Махтал плюс киирбит. Өссө онно телеграм-каналга ти ыйыппытым, туох билигин эйиигин тута сылдьарый бу мин үөрэхпэр киирэргэр ханнык ыйытыы, ханнык вопрос баарый, ол иһин манна эмиэ ыйытыылаах буоллаххына манна даҕаны хайыаххын сөп, ыйытыаххын сөп. Дьэ эрэ, кыайыылаахтар Ээ, сөп. Аха, Софья Трофимовна эбит. Махтал диэн быһаарсыбыккар билигин ыҥырыаҕым. Чороонтон киирэрим буолуо дии санаабытым. Так, сопроһум. Софья Трофимовна абы кэллэ. Дьэрэ. Аха, принять батта. Олоҕу салҕаары. Аха, сөп. Махтал Саргы. Дьэ. Аха, эдьиийим здорово. Здорово. Олох бу ытыктаан этэбин. Биһи сахалар ытыктыыр киһибитин оттон уруу аймах да буолбатахпытына эдьиий диэн. Диэ. Миэхэ, аха, миэхэ та биһи бэйэбит туһунан эмиэ билсибиппит историялаахпыт. Бу туохтан киинэттэн саҕаламмыт билсибиппит. Мин, мин үлэбин, мин киинэбин НВК-ҕа тахсыбыта, ону көрөн сэҥээрэн дии Петянан булларан ким оҥорбута диэн. Дьэ, онно эмиэ били ааспыкка сыл аннараа түөрдэ, балтараа сыл аннараа түөрэ эфирде дьыппыт буолуо. Алтан ааста. Эфирде Хаҥа дьыппыт дьыл олонно. Ааха, хаҥа дьыл кэннэ дуһаҕанан этэ. 2019-ка. Эй, Ааха, этэ ду. Тинник курдук этэ. Аны буллаҕына туох диэн онно быһа эфирдүүрбүтэр эмиэ этэн турардаахпын. Дьэ, миэхэ олох сэрэппиттэрэ. Софья Трофимовна олох эрэн диэбиттэрэ. Олох сөбүлээбэтэҕинэ, сонно тута сөбүлээбэтин этэр диэбиттэрэ. Ааха, ааха, ну, инньэ диэн хайаабыттара, онно туох этэй, бэйэтэ олох мнениелаах, бэйэтэ санаалаах киһи диэн. Аха, ол онно буоллаҕына, мин билигин холобура ол онно сылдьаммын, ол онно сылдьаммын, били бэйэбэр эрэллээх бу маннык кырдьык оҥоробун хайыыбын диэн оттон ээ кэпсэтиэхпит, ото быһаарсыахпыт диэммин хайаатаҕым дьонтон ол миэхэ сэрэтээччи дьоннор билигин санаатахпына били бэйэлэригэр эрэлэ суох бэйэлэригэр итэҕэйбэт буоланнар били Софья Трофимовна олох бэйэтигэр тирэхтээх киһи буоллаан дии ол иһин этэр буоллаан дии мин маны сөбүлүүбүн маны сөбүлээбэппин диэн дьэ тугу сөбүлүүргүн точно билэҕин тугу сөбүлээбэккин точно хайыыгын ону буллаҕына били кинилэр туох гыналынар буллахтара дии Тугу эрэ эн кинилэри атаҕастаан этэҕин дуу, хайаан да этэр оннук буолбатах буолла дьигинэ. Эн бэйэн заказчик быһыытынан, аха, бэйэн заказчик быһыытынан, хаччыны төлүүр киһи быһыытынан, аха, тугу ирдииргин билэр буолаҥҥын. Батта. Аха, ол иһин арааһа онно үлэбит олох тахсыылаах баҕайыта онно баччааҥҥы олох хаамай ытыктаан кэпсэтэр маннык туохата сүбэлэһэн кэпсэтэр хайыыр киһим диэммин олох бигэргэтэбин эйигин. Спасибо. Аха, Сөп, инньэ диэн тураммын, Софья Трофимовна, дьэ, эн биир бастакынан миэхэ үөрэххэ эмиэ киирбит киһигин. Үөрэҕи хайдах ааспытын туһунан бэйэҥ санааларгын уонна туох санааттан хайаабыккыный, дьэ эрэ. Оттон мин баттатан туран, бастатан туран барыгытыгар үтүө киэһэ буолуохтун, биһиэхэ киэһэ буолла, аҕай Аһаа, туох Наташаны мин киинэбин наһаа түргэнник үчүгэйдик бэйэбин олох өһүрдэ занятай баар курдаһананар этим, онтуйбун үнтү түүрэйдээн бэйэбин Киинэбит аа үрдэ успехтаах баайдык киинэбитин таһаарбыппыт ыныкта астыммытым. Мин потому что хаһан даҕаны реклама да буоллун, туох да буоллун астымматахпына хаһан даҕаны эфиргэ да биэрбэппин. Хайдах оннук майгыннаахпын бэйэм иһэр. Туох сөбүлээбэтэхпинэ лучше хаалар ол диэбит курдук. Бэйэм оннук проектар бааллар этэ. Онтон мин туохтан табылынна диэммин бэйэм сүрдээн диэн үөрбүтүм уонна хайда эрэ наһаа сыаналаабытым. Наталья Лопатиналара бу эбит дуу диэммин оччолорго. Онтон Наташа ол тугун хайаан баран быраҕан баран биир бириэмэ өйдүүгүн билим ээ кэпсэтэ кэлэ сылдьыбыттааххын диэбит да. Оһуобай тэтэрээттээххин өйдүүбүн, альбоммун тута сылдьан уонна дьэ э, тугу эрэ уһуруй да уһуруй, уһуруй да уһуруй буолан. Ону мин оччолорго били депрессия эрэ сылдьар хайыыр эрэ били бэйэм олох атын сибээҥҥэ сылдьар буоламмын өйдөөн көрбөтөх эбиппин. Онтон кэнники ити үөрэхтэргин инстаграмҥа эн көрөн бараммын ээ дьэ бу кыыс сатана Оказывается, ол бириэмэ оннук ирдибит эбит диэн өйдөөбүтүм сөп. Уонна хара маҥнайгыттан чэ Наташа ылсыык буолан арааһа туора таххара буолуо диэммин эрэйэр этим уонна хам-түм киирэр этим. Мин күн аайы наһаа оннук киирбэт этим. Онтон үөрэх ыытан эрэрбин көрөммүн 100 киһилээх группа киирбитим дии. Ааха, бастакыга. Алдьархай нагрузката биир ый быһа үөрэммиппит. Уонна уопсайынан оттон киирбиппиттэн олох кэмсиммэппин, тоҕо төһө даҕаны маннык бара-кэлэ командировка быыһыгар ханнык эрэ чэ туохтар били көтүтэр этим эр. Ол да Үлэ буоллар били быыһыгар. сохранение хаалар этэ дьэ оттон дьэ дьону утуйбуттарын кэннэ дьэ истэ сатаан наушнигынан били син үөрэтэ сатаан тэтимин дьиҥинэн тэтиммин тугу түргэн баайы этэ һэт ол иһин буоллаана домашние заданиеларда иннээх ону буоллаана сорох сороҕун кыайан толорботоом ону тиэһинэ этэбин ол гынан баран мин ити үөрэххититтэн бу олохпор уопсайынан хайдах эрэ наһаа элбэҕи ыллым дии саныыбын сөп киһи өйүгэр били наһаа элбэхтэ киһи маннык элбэхтэ хатылатан хос-хос көрөн Оннук хайаатаҕына били киһи өйдүүр эбит дии саныыбын. Оннуттан билиҥҥи арылы туһанабын. Били 10 тыһыынчалаах пакет атыласпытым дии били тугу. Үөрэхтэри барытын. Онтойбун хам-түм билин дааны иһин биир көрөбүн. Киһиэхэ ол наада эбит дии санаатым уонна ол ана уопсайынан Наташа бэйэн уларыйбыккыттан даҕаны, бэйэн личнэй премьергиттэн барытын маннык биэрэ сылдьарын эйиэнэ барыта маннык хайда эрэ ис түгэхтээх, дьиҥнээх, олох выученный текстэр буолбатах, олох хаахтан хостообут курдук ылан бэйэн проживайдыы сылдьарын маннык туоххар биллэ сылдьарын это биллэр түөскэр илдьэ сылдьарын Билиилээх киһи эрэ итинник туохтаан хаҥарар дии саныыбын уонна бэйэтэ проживайдаабыт эрэ киһи көрөр көрөр мимикэттэн, куоласкыттан, чэ барытыттан киһи хайдах эрэ маннык астына, дуоһуйа маннык көрөр билиэн үөрэхтэргин уонна хайдах эрэ наар били эппит моменнаргын киһи хайыыр эбит бэйэҕин кытта ол момены эмиэ бэйэн эмиэ туһунан олохтоох киһи буоллаан диэбит да. Ол иһин бэйэм амианнаргыттан маны тэннээн көрө-көрө киһи оказывается үөрэнэр эбит. Эт. Уонна мин сахаларга наһаа үөрдүм туохтан диэ. Били уу сахалыы хаҥараргыттан үөрдүм. Эт. Уонна тылын запаһа дьэ элбэҕиттэн сөхтүм. Уонна уоллаана биһи билин дигинэ хүнтэ боростуойда хаҥара сылдьабыт. Уонна буоллаҕына ити үлүгэр сорох тылларгын били мин билэн ма буоллаам диэбэт да билигин манна хайда эрэ туох этэй Чурапчы икки Таатта улуустарыттан иһэри атыннарбыт хотя Заречье эрээрибит сөп но нууччалыы сыыс тыл наһаа элбэх киирбит биһиэхэ инньэ гынан били киһи үөрэнэригэр мин билиҥҥээн да үөрэнэ сатыыбын били туох этэй сорох-сорох тыллары били үөрэтэ сатыыбыт сөп уонна күннээҕи олохпутугар тутта сатыыбыт Ону киһи да бу төһө даҕаны сааһырбыт киһи буолларгын, төһө даҕаны маннык туох ол бизнескэ тугу эрэ оҥордум диэн бэйэҕин отчуоттанар буоллаххына син биир киһи син биир үөрэнэр. Мин потому что ийэбит ийэм иннэ диир этэ олох хара барыар дылы бу күн сириттэн барыар дылы оо дьэ киһи өлүөр дылы үөрэнэр эбит диэн олох ийэм олох барыар дылы иннэ диир этэ наар. Ол иһин киһи сааһын тухары үөрэнэр эбит. Оннук. Махтал ити бэйэн олох хайдах хайаабыккын көрбүккүн, истибиккин уонна дьэ кырдьык хас биирдии киһи бу олохпутун олорорбутугар бу үөрэхпэр барыта оло киһи ханна тирэхтэнэрин ону этэр буоламмын кырдьык даҕаны хас биирдии киһи били истэ олорон уопсай өйдөбүллэри эппитим иһин син биир эн бэйэн нөҥүө ол иһин дьиэтээҕи үлэлэр ол иһин хас биирдии тыл барыта бэйэҕитин истинэн бу баар бу баар диэн уонна хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына били биһиги сахалар олохпутуттан онтон холобурдаран ылабыт Күн, күннээҕи уонна олох били түҥ былыргы олоҕу холобурдаабаппыт. Бу билигин биһиги олоро сылдьар кэммитин ону холобурар ылабыт. Оннук ээ. Аха. Биһи ото хас биирдиибит билигин олоро сырыттахпыт дии. Билиҥҥи күҥҥэ дии. Ол иһин дьэ инник санааҕын үллэстибиккэр, бу бэйэҕинэн бигэргэппиккэр, сөбүлэһэн тахсыбыккар олох махтанабын. Аха. Онно Эйиэхэ онно махтал. тут аха, онно тутта тутта сылдьарга. Аха. Өссө да туттабыт. Аха, дьэ, Оннотон махтал. дьоннорго мин этиэм этэ, аха, туох этэй, туттун диэн олсайынан мин наар билигин туохтан отон арааны группаларга көрсөбүн бу бүгүн эмиэ эн тускунан эмиэ тэханан ахтан ылбытым баарын хөт ити киэһэ алтаһаҕына туох этэй Наташа. туох Кения Күн Батыровна уопсайынан Инстаграмҥа киирин көрүн уонна туох эрэ вопрос үөскүүллэр били ыйыталлар ону маны хайдах ылыахха сөбүй тугуй ону этэбин ээ бэйэни ааманнай көрүнэ үөрэниэххэ наада дии саныыбын бэйэни таптыахха наада диэн кини үөрэтэр диибин уонна киһи олоҕор дьол диэн тугу диэҥэ дьэ бу киниэхэ эппиэт баар дьэ ону киирэҥҥин баһаалыста олох үрэҕэлдьээмэн диибин хаччыгытын быычыкаайы сыаналаах диибин олох дьиҥнээх билиини ылыаххын баҕарар буоллаххына обмен энергии диэн баар буолуохтаах мин ону наһаа өйдүүбүн сөп ол иһин буоллаҕына бэйэҕит төлөөҥҥүт хантан эрэ ким эрэ ылан биэрэрин кэтэспэккэ киһи бэйэтин хармаана син биир үлэлиэхтээх оччоҕуна эрэ билии эйиэхэ дьиҥнээхтик кэлэн киирэр быһыылаах мин да дии санаабытым Оннук. Ааха. Дьэ. Дьэ, Өссө махтал. даҕаны билсиэхпит, өссө да билсиэхпит, Саха сиргэ тиийдэхпитинэ көрсүөхпүт. Оо, дьэ, олох кэтэһэбин. Даша кэлэрин наһаа кэтэһэбин. Дьэ, Махтал. махтал. Дьэ. Сөп, билигин буллаҕына эфирбытын салгыы салгыахха кини тугу баттаан кэбис тахсар диэн туох баара булу. Крестик. Баара эбитэ буолла. Аха, крестиги көрөрө. Дьэ. Аха, бу Софья Трофимовна Попова диэн чороон 21 компания бу чорооннору дьэ олох сиэдэрэй тупсаҕай гына оҥорон бэйэтэ туһунан олох историялаах киһи бэйэтэ туһунан олоҕор эмиэ араас күчүмэҕэйдэри, араас быһылааннары, араас тургутуулары ааспыт киһи. Онно хим биир ити этэрин курдук, ийэм эппитин курдук киһи олоҕу олорорун олорорун тухары үөрэнэр диэн. Итини мин маннык диэн быһааран биэрим. Тоҕо киһи олоҕу олорорун тухары үөрэнэрий диэн. Билигин бары бу истэ олорор дьоннор бары тус-туһунан саастаахпыт. Чэ, холобура мин көрдөн 5 саастаахпын. Эһиги хас саастааххытый диэн диэһэп. Киһи киһи тус-туһунан саастаах. Ол эрээри тугуй? Ол эн билигин билэр сааһын бэйэ. Мин холобура билигин төрдөн түөттээх диэн хайдах буоларын билэбин. Төрдөн үстээх диэн хайдах буоларын билэбин. Бэйэбэр билэбин. Эп төрдөн биэстээхпин билигин билэ сылдьабын дии. Онтон дьэ мин бу 50 саастаах Күн Боотуровна хайдах буолуоҕун билбэппин. 60 сааспар тиийэн хайдах буолуохпун билбэппин. Эп аҥардас этэргэ дылы алта ыйынан дуу, үс ыйынан дуу, биир ыйынан дуу хайдах эмиэ бу буолуохтаахпын, туох турукка сылдьыахпын эмиэ билбэппин. Ол иһин хас күммэр, хас сааспын ситэн истэҕим аайы Бэйэм бэйэбин үөрэтэбин, бэйэм бэйэбин билэбин. Өссө миэхэ испэр бу сааһым кэлэн истэҕин аайы туох кэлэр эбитий диэн. Аны ону кытары киһи бэйэтин иһигэр бу биһиги организммыт, эппит-сииммит эмиэ уларыйар, ону таһынан өссө тас эйгэбит, олохпут эмиэ уларыйар. Ол иһин бастатан туран бу манна олох уларыйыыларыгар, атын киһини кытары алтыһыыга киһи бэйэтин билиэхтээх. Эн бу айыылартан айыллан кэлбитин эн куккар туох баар эбитий диэн киһи киһи тустугунан диэн холобура бу мин Софья Трофимовна олох хаамай хайыырым диэн били бастаан билсэрбитигэр игин эмиэ кэпсэтэрбитигэр кини чороон туһунан хайдах курдук миэхэ умсугутуулаахтык кэпсээбитин ол ону мин өйдөөн хаалбыппын Кини тас дьүһүнүн дуу, кини ол кабинетыгар дуу, кини сыахтарын дуу буолбакка, хайдах курдук кини хараҕа уоттанан, бу чороон историятын, кини фирматын историятын буолбатах, саха чорооно хантан кэлбитин, чороон диэн тугуй, кини бу олоххо смысла тугуй, биһиэхэ сахаларга тугу, туох ханнык билиини биэрэрий диэн ол ону олох хараҕа уоттанан туран кэпсээбититтэн мин ол онно киниэхэ олох кини эйгэтигэр киирэн хаалбытым. Кырдьык даҕаны бу маны билбэт эбиппин диэн. Биһиэхэ чороон да чороон ыһыахтарга кымыс иһэбит дьиэбитигэр билиэтэргэ ыскаапка мас чорооннор быыллайан баран турбуттара даҕаны били араас фарфор чорооннор эмиэ даҕаны били бэлэхтииллэр ону улаханнык аахайан көрбөт этим. Онтон дьэ бу кырдьык ис иһигэр киирэн кэпсээн миигин умсугуппутун кэннэ ол кэнниттэн дьэ бу маннык документальнай сыала киинэ оҥорон таһаарбыппыт. Олох ити киинэни кырдьык интэриэһиргиир буоллаххытына киирэн көрүн. Биһиги чорооммут историята олох түҥ былыргыттан кэлэр диэммин. Түҥ былыргыттан кэлэр олус интэриэһинэй история. Бу маны барытын эмиэ дьэ наука өттүттэн, археологтар өттүлэриттэн, историктар өттүлэриттэн, этнография өттүттэн барытыттан бары өттүттэн оҥорбуппут. Итинник эттэххэ буолуон хас биирдии киһи олоххо туох эрэ сыаллаах кэлэр, тугу эрэ умсугуйа кэлэр. Биһиги аҥардас ас аһыыра кэлбэппит. Аҥардас үлэни эрэ үлэлээри кэлбэппит. Аҥардас сынньанаары эрэ кэлбэппит. Аҥардас оҕо төрөтөөрү, олоҕу уһатаары эрэ кэлбэппит. Аҥардас ол оҕону иитээри эрэ кэлбэппит. Дьүһүммүтүн, бодобутун тупсараары, таҥас таҥнаары эрэ кэлэр буолбатахпыт. Аҥардас этэргэ дылы түүннэри ол имэҥинэн эрэ дьарыктанаары кими эрэ таптаары эрэ кэлэр буолбатахпыт. Хас биирдии киһи бэйэтэ туох эрэ аналлаах кэлэр. Тугу эрэ олоххо тириэрдээри кэлэр, тугу эрэ олоххо сайыннараары кэлэр. Сөп ол сүрүн тоҕотун киһи биллэҕинэ, ол туһунан дьэ мин бу ааспыкка сэниэ киллэрэр дьарыкка даҕаны кэпсээбитим, ол туһунан бу иннинээҕи быһа эфирдары көрбөтөх дьоннор ис кырдьык диэн тугун туһунан ол ону киирэн билиэххитин сөп. Ол иһин киһи тоҕо олоҕу олоро кэлэрий диэн. Киһи этэбин, хас биирдии киһи бэйэтэ олоххо сыаннастардаах. Кимиэхэ эрэ сыаннаһа буолуоҕа дьэ кырдьык дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэни тутан олоруу, дьиэ кэргэн ийэтэ буолан, хотун дьахтара буолан эбэтэр аҕа баһылыга буолан дии бу дьиэни түмэн онно или-эйэ олохтоору ким эрэ оннук сыаллаах. Ким эрэ киэн оттон үлэни, сайдыыны тугу эрэ оҥорон таһаарары ону тута сылдьыаҕа. Хас биирдии бу маннык бу уопсайынан психология диэн киһи туһунан үөрэх, киһи туһунан үөрэх ол ону була кини барытын тугуй? Наар олоххо көстөр, наар олоххо буолар хатылана турар түгэннэри, ол олору классификациялыыр. Тоҕо уонна оннук буоларын олору барытын быһаарар. Быһаарар ол оннук дьэ бу уйулҕа үөрэҕинэн классификациянан тоҕус оҥкул бар. Киһи аймахха норуотуттан, омугуттан, ханна олороруттан тутулуга суох уопсайа тоҕус оҥкул бар. Оҥкул диэн олата киһи сүрүн ол сыаннастарыгар олоҕурар. Ити эппитим курдук бастакынан ким эрэ киэнэ дьиэ кэргэн буолуоҕа, ким эрэ киэнэ үлэ буолуоҕа, сыалы ситиһии буолуо. Манна өссө төрүт соһуччулар баар буолуохтара. Ким эрэ киэнэ олоххо наар тугу эрэ ситиһэригэр охсуһуу. Охсуһуу диэн илиинэн киирсиини эппэппит. Туох эрэ иһин охсуһуу. Тугу эрэ кытары бии кэм наар быһаарсыы. Били урук сэбиэскэй кэмҥэ туох диэн этэ лозунг баара дии борьба за мир диэн. Борьба за мир диэн ол аата бу лозуну ол суруйбут киһи кини олоҕун оҥкула ол оннук. Киниэнэ били Эйэни киллэрии диэн буолбатах. Кинини буоллаҕына эйэ иһин охсуһуу диэн. Ол иһин кини сөбүгэр дьэ кини лозунугар бу сэбиэскэй норуот барыта киирэн ити коммунизм хаҕана ол киирэн олох бары эйэ туһугар дьэ охсус тохсус охсус тохсус онтон биир киһи кэлэн кинини туох диэри суруйаллар тоҕо биһи эйэ туһугар охсуохтаахпытый диэн эйэттэн Эйэлэһэн киллэрэр эрэ буоллаан диэһэп охсуспакка эрэ. Эн бэйэн эйэлээххин көрдөрөҥҥүн, онтон ол бараҥҥын били туох курдук буоллаа диэһэп туох диэн туох холобура аҕалыахха били туохтар кэннэри дии американецтар кэннэри эмиэ холобура Иракка үчүгэй олох буолар гына Ирагы сэриилиибит дии ол курдук эп онтон сэриинэн эн эйэни оҥорбоккун түмүгэ тугуй сэрии түмүгэ сэрии эйэ буолбатах Ол иһин эйэни эйэнэн киллэриэххэ эрэ наада. Онтон ол барытын имири охсон бараҥҥын, онно кимиэхэ эйэни киллэрээригин диэбит курдук дии. Дэтинтик эт. Ким эрэ киэнэ буоллаҕына айар-тутар олох. Ким эрэ киэнэ ити эппитим курдук мөккүөр, ким эрэ наар туруорсан таххар, мөккүһэн таххар, туруорсан таххар. Ол онтон кини ити сыаннастара диэн тугу этэбиний диэн эт. Сыаннастара диэн буоллаҕына кини ис кырдьыгын, кини Онтон сэниэтин ыларын туһунан этэбин. Ол ону буллаҕына дьэ киһи эн бэйэҕин билбэккэ эрэ сылдьан, тоҕо киһи бэйэни билии барыһа баарый диэн эт. Эн бу оҥкулга хайатыгар эн олорсо сылдьаҕыный диэн. Хайата эйиэхэ сөп түбэһэрий? Киһи ону хантан билэрий? Киһи ол онтон астынар буоллаҕына, астынар буоллаҕына эйиэхэ сэниэ кэлэр. Аһа, ким эрэ олох астына-астына олох ис санаатыттан мөккүһүөҕэ. Мөккүһүөттэн олоххо дии-дии олох астына-астына баран этэргэ дылы почтаҕа баран дуу, маҕаһыыҥҥа баран дуу, хайа эрэ тойоттарга киирэн дуу. Ол оннук мөккүһэр киһи кини бэйэтэ ол мөккүһэрин астынарын эн билбэккэҕин эрэ, бэйэҕин билбэккэҕин эрэ, эн бэйэн ис кырдьыгын тугун билбэккэҕин эрэ, киниэхэ киирэн биэрэҥҥин быстахха былдьанаҕын. Быстахха быдьананнар эн сэниэлэстэр. Эн кинини мөккүһэҥҥин хаһан да иннин ылыан суоҕа. Хаһан да кини иннин кыайыан суоҕа. Тоҕо кыайыан суоҕа? Тоҕо диэн кини сэниэлэнэ турар, эн була сэниэн эстэ турар. Тоҕо? Тоҕо диэн бэйэҥ барыскын билбэккин. Бэйэҕин билбэккин. Мин ис кырдьыгым, мин сэниэм ханна сылдьарый диэн билбэккин. Сөп, ол иһин уйулҕа үөрэҕэ ол ону билэргэ ону үөрэтэр. Онтон киһи дьэ барыһа диэн тугуй? Мин маннык эбиппин диэн. Киһи бэйэтин билиннэҕинэ. Онтукатын буллаҕына били автоматически туттубакка. Үгүс киһи автоматически тутта сылдьар матыкатын. Инньэ гынан буллаҕына били хантан сэниэ ыларын билбэт буолан, хантан бу этэргэ розетката ханна баарын билбэт буолан, кини хайыырый отугатын автоматически туттар буолан, хайа эрэ күннэргэ сэниэтэ эстэн хаалар. Уонна тоҕо бу сэниэтэ эстэн хаалбытын, аны сэниэтэ эстибит киһи тирэҕэ суох. Туохха тирэхтэнэрин билбэт. Аха, ол оннук билбэт буолан, били сэниэтэ эстибит кэмигэр олох наһаа куһаҕан, барыта олох куһаҕан баайы, киһи барыта куһаҕан баайы, киһи барыта миэхэ мэһэй буолар, киһи барыта миигин кыыһырда сылдьар, кыйахыы сылдьар, айа-дайа, ньиэрбэлэт бары олох киэр баран айыкка диэн баран олох саптан баран сууланан баран сытынан кэбиһэн баҕарар. Оннук батта. Дии. Онтон эн бэйэҥ киэҥҥин билэр буоллаххына, эн ханна даҕаны бастатан туран бу миэнэ маннык эбит уонна атын киһи киэнин эмиэ билэҕин. Уопсайа тоҕус ата тоҕуһу баҕас өйгө киһи тутар буоллаа диэт. Аха. Бу киһи киэнэ маннык эбит, кини туох этэй? Йошка билигин дьэ сэниэтин мантан ыла турар эбит. Мин онно ый сатанаҕа быстахха киирэн биэрбэппин. Бэйэбин харыстанабын, бэйэм барыспын тутабын диэн. Уонна онно киирэн биэрбэккэ эрэ хайыырый? Сэниэтин харыстыыр. Салгыы олоҕу олорор сэниэтин харыстыыр. Биһи сэниэбит диэн тугуй? Сэниэ диэн хас биирдии киһи этэргэ дылы электричествота курдук. Эп, олоҕу олорорго хараҕын олох уотунан чаҕылыйа сылдьар электричествоҥ курдук. Оттон электричестволаах буоллаххына сэниэм баар буолуо, олоххо туох барыта үчүгэй буолуоллаа дии. Сырдык хос иһигэр тугуй наһаа үчүгэй. Сырдык хос иһигэр эн этэргэ дылы ханна туох кир-хах баарын барытын булаҥҥын сууйа-сото сылдьыаҕын. Ханна туох эрэ сыыһа-алҕас таххыбытын онно тута ньиккирэччи аалан кэбиһиэҕин. Бүттэ. Аһа. Онтон борук-сорук дии, сэниэн суох. Электричествен уота умайбакка сылдьар. Дьиэн иһэ хабыс-хараҥа. Бэйэн Искэр бу киһи тириитэ оттон биһи мөһөөччүкпүт буоллаа диһэп. Онно дьэ этэбин ити ис органнарбыт уонна уҥуохпут хаалана сылдьарын кытары өйбүт-санаабыт хаалана сылдьар. Ол эрээри биһи куппут ол иһигэр буолбатах, биһи куппут быдан киэҥ мөһөөччүкпүтүттэн. Дьэ ол онно туох баарын эн бэйэҥ киэҥҥин билбэккэ сылдьаҥҥын борукка-хорукка хабыс-хараҥа. Дьэ, хас биирдии олоххо тугу эрэ көрсөҕүн, олох иһин биир барыбытыгар биир тэҥ, этэргэ дылы били сууккаҕа барыбытыгар 24 чаас баарын курдук, нэдиэлэҕэ сэттэ күн нэдиэлэҕэ баар кимиэхэ эрэ аҕыс күннээх киһи суох, кимиэхэ эрэ сууккатыгар 26 чаастаах киһи суох эбэтэр 12 чаастаах киһи суох. Барыбыт киэнэ биир тэҥ, бары биир этэргэ дылы Бу сир шаарыттан ханна даҕаны ырааппакка олоробут, бары биир күннээхпит, биир ыйдаахпыт. Батта. Аха, ол иһин буоллаҕына, ол ону ити барытын дьэ бэйэҥ киэҥҥин оннук эмиэ олох сокуоннара барыбытыгар биир. Таптал, эрэл, итэҕэл, ас таһааһын буоллун, барыта иһин биир барыбытыгар биир этэргэ дылы кус сыгынньах сылдьыбыт киһи суох, эмиэ бары таҥна сылдьыы. Бары ону туттар малбыт игин барыта биир, этэргэ дылы бары иһин биир биһиги сахалар чэ ложканан миин иһэбит, ким даҕаны кытайдар курдук тугунан палочканан иһэ олорботтор. Ол иһин бары биир өйдөбүллэрбит син биир биирдэр. Ол эрээри ол өйдөбүллэри эн барытын билэр буоллаххына, ол оннук уйулҕа үөрэҕэр эмиэ өйдөбүллэр барыта биирдэр. Ол өйдөбүллэри барытын биэрэбин. Онно оччоҕуна эйиэхэ сэниэ кэлэн хоһун иһэ сырдаан, ол өйдөбүллэри барытын көрө сылдьаҕын. Ааһа, мин олохпор бу маннык баар, мин олохпор маннык баар, мин олохпор маннык баар. Өйдөөн кэбиһин, кыһалҕата суох киһи диэн суох, кыһалҕа иһин биир баар олоххо. Хас биирдии киһиэхэ кэлэр. Мин эрэ кыһалҕалаахпын диэн истэ олорор буоллаххына, олох били туох диэн баар дии, эн кыһалҕаҕын, дьон кыһалҕатын барытын кытары мустахха бэйэҥ кыһалҕаҕын бэйэҕэр ылыаҕын диэн. Атын киһи кыһалҕатын ылыан суоҕа. Уой, кинини өссө улахан эбит, өссө айыкката эбит, мин бэйэм киэммин уйар эбиппин диэн. Ол иһин эн сырдык хоско бу кыһалҕаны кытары тугу гынаргын көрүөҕүн. Ааһа, маннык гыннахха маннык эбит, маннык гына. Онно сэниэлээх буоллаххына, этэргэ дылы били аппаны сэниэлээх киһи ыстанан ааһарын курдук дуу, эбэтэр сэниэлээх киһи ону хардыылаан ааһарын курдук дуу. Хас биирдии киһиэхэ ол оннук. Бу уйулҕа үөрэҕэр сүрүн оннуктары биэрэбин. Онтон эн хоһон иһигэр хараҥа, борук-сорук буола сылдьар, бэйэн бэйэҕин билбэккин, эн олоххор туох буоларын билбэккин. Сокуону билбэтин эйигин ол онтон хайдах даҕаны быыһаабат. Дьон барыта сууккаҕа 24 чаастаах дии олордоҕуна эн ээ суох 12 чаас баар диэҥҥин мөккүһэҥҥин иһин бит тугу да туһаммаккын. Оннук батта. Аха. Ол туһамматын диэн тугуй? Һин биир тиийэҥҥин ол кыһалҕаҕар дуу, ол тугу биллэххинэ, көрүстэххинэ, бу уйулҕа үөрэҕэр ол уота аһаммын маны кытары хайдах үлэлэһэри, бу манна туох тирэхтиири, кинини хайдах ньымаларынан киһи суох гынарын дуу, итини хайдах намтатарын дуу, хайдах сууйарын-соторун, онтон ыраастыырын барытын үөрэтэн биэрэбит. Дьэ, оччоҕуна киһи тугуй? Син биир биһиэхэ аан дойду айыллыбыта эмиэ барыта хаоста дии барыта буккуртан айыллыбыта. Киһи олоҕор син биир хаос ол иһин анньа турар, киирэ турар. Сөп. Дьиэҕит иһин этэргэ дылы өрөбүлгэ сууйбуккутун кэннэ аныгыскы өрөбүлгэ дылы тугуй? Эмиэ дьиэ иһэ киртийэрин курдук. Онтон эмиэ кистээн сууйаҕыт батта. Ол оннук курдук. Уйулҕа үөрэҕэр эмиэ Биһиги олохпут бу ыһыллыбыт-тоҕуллубут ыскаап курдук хос эһэ буоллаҕына, онтон барытын ону сааһылаан биэрэр. Уйулҕа үөрэҕэ барытын дьаарыстаан-дьаарыстаан биэрэр. Куттал диэн тугуй? Эмоциялар диэн туохтарый? Үөрүү диэн тугуй? Кыбыстыы диэн хантан кэлэрий? Уонна дьэ аны бу балары кытары ханна мин бэйэбэр олохпор көрсөбүнүй уонна ол көрсүбүппүн хайдах мин дьаарыстанаммын Олору уйабыный, олору хайдах ааһабыный диэн. Миэхэ куттал киирэн хааллаҕына, мин хайдах гынаммын кутталбын намтатабыный? Мин долгуйдахпына диэн, бу барыта эмоциялар тустарынан этэбин. Мин долгуйар түгэммэр, һин биир киһи долгуйбат киһи диэн суох. Хайа эрэ түгэҥҥэ ким эрэ долгуйар. Били кимниин эмиэ Сахаяны кытары быһа эфиргэ кэпсэтэрбэр эмиэ ыйыппытым. Кини холобура хас да сылы быһа бу ыллаабыт бэйэтин эмиэ айар дьоҕурдаах киһи буолла. Дьиһэп айар. Кини ис кырдьыга, кини сыаннаһа ырыа, кини сыаннаһа айыы. Ол отукатын дьэ тутан, онно иһин бир төһө даҕаны бу хас да сылы быһа ыллаатарбын, хас да сыл дьон иннигэр тахсарбын иһин биир миэхэ долгуйуу кэлэр диир. Тоҕо диэн саҥа публикаҕа таххар, саҥа ырыалаах таххар, туох эрэ саҥаны киллэрэн тахсар. Саҥа баар буолла даҕаны долгуйуу. Аны биһиги күн аайы ханнык даҕаны күнү иккистээн хатылаан олорбоппут. Иккистээн хатылаан олорор киһи суох. Оннук батта. Хас биирдии киһиэхэ саҥа күн Саҥаттан. Эн бэҕэһээҥҥин курдук бүгүн ол позаҕа утуйан турбут буолбатаххын, эн бэҕэһээҥҥин курдук ол оннук санаалаах утуйан турбут буолбатаххын, эн бэҕэһээҥҥи курдук тиис суунаргар даҕаны зубной щеткаҕын оннук ылаҥҥын үүт-үкчү оннук тиискин анньынан сууммаккын. Киһи күн аайы саҥаны көрсөр. Ол саҥаны көрүстэҕин аайы иһин биир долгуйуу тиийэн кэлэр. Дьэ ол долгуйуубун мин хайдах гынабыный диэн. Хайдах мин ол долгуйууну кытары бэйэбэр үлэлиибин диэн. Долгуйбат киһи диэн суох. Киһиэхэ барытыгар баар. Этэбин омугуттан, ханнык эйгэҕэ үлэлиириттэн, ханна олороруттан тутулуга суох. Мин эрэ долгуйабын быһалаах, мин эрэ куттаҕаспын быһалаах, мин эрэ биикэмнээр илибириибин, халыбырыыбын быһалаах диэн оннук суох. Долгуйууларын кыайбыт дьоннор бааллар, кутталларын аһардыбыт дьоннор бааллар, ол ону уйбут дьоннор бааллар. Бэйэлэрин уйуу диэн бэйэ нөҥүө аһардыы. Ол утукаларын аһардыбыт дьоннор бааллар. Дьэ, ол ону хайдах аһардабыный диэн. Бу барытын ньыма. Эмиэ хаһан эрэ аһыырга үөрэммитин курдук, хаһан эрэ суруйарга үөрэммитин курдук, хаһан эрэ ааҕарга үөрэммитин курдук, мин билбэт эбиппин. Кутталы хайдах аһардары диэн. Бу 20-30 сылы быһа кырдьык наар куттанан кэллим диэн миэхэ сүрдээх элбэх киһи суруйар. Уонна дьэ отукабын кырдьык билбэт эбиппин билигин билэр буоллум диэн. Хайдах долгуйуубун бэйэбин кытары үлэлиирбин билэр буоллум диэн. Барыта тоҕо диэн үөрэхпэр барыта дьарыктар, барыта дьиэтээҕи үлэлэр эн долгуйаргын маннык гынаҕын, эн кутталгын маннык гынаҕын, кини төрүөтэ манна сылдьар, кини мантан төрүөттэнэр диэн ол ону барытын ыстаан, быһааран, уруһуйдаан биэрэбит. Ол иһин итини көрөргүтүгэр диэммин ити анаан амтаһыйыы диэн дегустация каналын арыйбытым телеграмҥа. Ким өссө киирэ илик киирэҥҥит онно көрүн. Дьиэтээҕи үлэ хайдах оҥоһулларын эмиэ көрүн. Бу дьиэтээҕи үлэни холобура киирбит дьоннор билигин үөрэтэннэр, көрөннөр, бэйэлэрин санааларын суруйаллар, кырдьык даҕаны умнан кэбиспит эбиппин диэн. Бу маннык баарын, бу маннык астыныы баарын умнан кэбиспит эбиппин, онно дьэ кырдьык ол киһи ис кырдьыга киһи сыаннастара сибилигин эйиэхэ улааппыт киһиэхэ баар буолбатахтар. Биһиги төрүөхпүтүттэн Ийэн иһиттэн такыххыттан. Ийэ-аҕа диэн киһиэхэ барытыгар баар. Ийэтэ-аҕата суох төрөөбүт киһи диэн суох. Бу эмиэ олох сүрүн сокуоннара буолаллар. Ол олор тустарынан. Ийэни-аҕаны кытарынна сыһыан хас биирдии киһиэхэ барытыгар баар. Ону кытары мин хайдах үлэлэһэбиний? Хайдах ийэҕэ-аҕаҕа сыһыаннаһыахтаахпыный? Хайдах кинилэртэн мин ситим, тирэх ылабыный диэн. Бу эмиэ биир биһиги сүрүн тирэхтэрбит сылдьаллар. Онно кинилэртэн тирэҕирбиппин, кинилэргэ ситимнэммиппин мин хайдах билэбиний диэн. Ол оннугу билэҕит да? Хайдах киһи ситимҥэ киирэрин. Ол туһунан этэллэр көлүөнэ ситимэ игин диэн. Ол хайдах буоларын ол ону биллэххинэ дьэ сүрүн итинник сокуоннары барытын ити быһааран ити ол иһин этэбин киһи бэйэни билиитин барыһа итиннэ сылдьар. Эн маны барытын бэйэн нөҥүө биллэххинэ. Ол иһин дьиэтээҕи үлэлэр бааллар үлэбэр бу үөрэхпэр тоҕо дьиэтээҕи үлэ тоҕо диэн иһиттэххинэ көрдөххүнэ, бу мин билиибин, бу мин көрүүбүн эрэ эн көрдүн, биллин. Онтон олоххо дьэ дьиҥ чахчы тутуннаххына, дьиэтээҕи үлэ диэн тугуй? Оскуолаҕа курдук тренировка эрчиллии. Бастаан бу үөрэх иһигэр эйиигин тирэхтиир, эйиигин өйдүүр, эйиигин кытары биир тылы булсар дьон быыһыгар эрчиллэн көрөҕүн. Киэҥ эйгэҕэ олоххо таххаҥҥын боруобалыан иннинэ. Аһа, онтон миэхэ бу табыллар эбит. Мин маны сатыыр эбиппин диэн үгүс киһиттэн бигэргэтиэххит. Эй, бу миэхэ баар, бу миэхэ баар, бу миэхэ баар эбит диэн. Ол эрээри били сааһыламмакка барыта сылдьар. Киһиэхэ барыта баар бу олох сокуоннара. Эн тыыннааҕын тухары олох сокуоннара барыта баар. Аһа. Ол иһин буоллаҕына, дьэ ол бу миэхэ баар эбит, онтукабын буллаҕына, ээ матыкабын төртөмнөн кэбиспиппин, бээ матыкабын көстөр сиргэ бу ыскаапка уурар эбиппин диэбит курдук дии. Матыкабын буллаҕына бу манна дьэн хайыыр эбиппин. Бу маны манна, маны кытары маны буккуйа сылдьыбыт эбиппин диэн ол иһин уйулҕа үөрэҕэ диэн өйү-санааны сааһылыыр. Киһи бэйэтин билэн, киһи бэйэтин барыстарын билэн таһаарар туохтара диэн эт. Аха, дьэ онтон ол барыскын дьэ билэн бараҥҥын миэхэ бу баар эбит диэтэххинэ, онно миэхэ бу матыкам арыый элбэх эбит атын дьоннордооҕор, бу маны мин билсиэхпин сөп, бэрсиэхпин сөп эбит диэн, кими эрэ кытары бэрсиэхпин сөп эбит диэн, оччоҕуна дьэ аны сыһыаҥҥа киирии туһунан. Эбэтэр миэхэ бу матыкам олус аҕыйах эбит, матыкабын эбэн биэрииһибин, үрдэтэн биэрииһибин, салайынан биэрииһибин, холобура Миэхэ тапталым олох аҕыйах эбит диэн. Мин таптал диэни билбэтэх эбиппин диэн. Бу олорор сааспар дьиҥ таптал диэн тугун билбэтэх эбиппин. Матыкабын үрдэтиэхпин наада эбит диэн. Оччоҕуна дьэ кырдьык киһиэхэ олоҕор таптал тиийэн кэлэр. Аны ол таптал хайдах кэлэрин, таптал диэн тугун? Таптал диэн эмиэ биэс көрүҥнээх. Ону буллаҕына холобура бу биэс көрүҥүн билбэт киһи маны барытын сааһылаатаххына билэллэр онно хайа мин дьонум миэхэ кырдьык таптал бөҕөтүн биэрэ сылдьыбыттар эбит ону мин өйдөөбөккө сылдьыбыт эбиппин атыннык ылына сылдьыбыт эбиппин диэн атын харахпынан көрө сылдьыбыт эбиппин диэн онтон киһи барытын сааһыламмыты биллэҕинэ атыны киэҥник көрөр буолар, олоҕу киэҥник көрөр буолар. Уонна миэнэ бу сылдьар эбит, миэхэ маннык эбит диэн дьэ оччоҕуна барыскын биллэххинэ, аныгыскыга ким билигин холобура бэйэтин аҥарын була илик киһи, бэйэтэ тапталы көрдүү сылдьар киһи игин тиийэн миэхэ бу манныга ордук диэн. Оччоҕуна киһи бириэмэ бириэмэ бөҕөтүн хайыырый? Барыһын онно сылдьар. Эн бириэмэ бөҕөтүн харыстыыгын, экономиялыыгын. Аһа, саҥаттаан барытын билсэн миэхэ бу үчүгэй маннык куһаҕан, бу миэнэ буолбатах, ээ айыкка бу киһитин хайабыт оннук диэн өр баҕайы бириэмэ бөҕөтүн сүтэрбэккин. Хас биирдии киһи биһи олохпут эмиэ кээмэйдээх. Букатынныы кэлбит киһи диэн суох бу сиргэ. Ким төрөөбүт, ол син биир хаһан эрэ тиийэн эппит-сииммит эмиэ эстэр кэмэ кэлиэҕэ. Ол иһин кэми, кээмэйи таба туттуу диэн баар буолуоҕа үөрэххэ. Киһи кэмин кээмэйин хайдах таба туттары. Аны төһө эһиги билэҕитий, сэниэҕит хаһан ордук баар? Хас биирдии киһи эмиэ манна уратылардаах. Ким эрэ сэниэтэ сарсыарда баар, ким эрэ сэниэтэ күнүс баар. Аны ол сэниэни хайдах туттары? Ким эрэ сэниэтэ олох эстэн, киэһэ сэниэтэ эстэрин билэ-билэ, наһаа элбэх отчуот, араас үлэ бөҕөтүн дьиэтигэр ылан баран, онтон сылайан, били туох диэн баар, киһи этэ-сиинин сылайыытын ааһан өссө эмоциональное выгорание диэн баар. Киһи эмоция өттүнэн, өй-санаа өттүнэн эмиэ сылайар. Эт-сиин эрэ сылайар буолбатах. Дьэ, итини барытын мин хайдах билэбиний? Дьаарыстаннахпына. Бэйэбин сааһыланнахпына. Дьэ, уонна саамай сүрүнэ этэрим, этэрим курдук, мин тоҕо олоҕу олорор эбиппиний диэн. Билигин ити эппитим курдук ити мөккүөр, айар-тутар, туруорсар, быраабыланан олорор дьоннор бааллар. Быраабыланан олорор дьоҥҥо быраабыланан олороллорун олох наһаа астыналлар. Барыта олох уурбут-туппут курдук. Хасса да тоҕуска үлэлии барабын, киэһэ алтаҕа үлэлээн бүтэбин. Хас киэһэ алтаҕа чопчу таххан бараллар. Киэһэ маннык, маннык диэн барытын бириэмэлэрин аттара сылдьаллар. Ол аттаралларын өссө кинилэр ис истэриттэн оҥоро сылдьаллар. Бэйэлэрэ оҕо эрдэхтэн. Онно уоппускам сылга икки, ол иккитэ уоппускаҕа барарбын маннык-маннык туттабын диэн олох барыта өйдөрүгэр баар. Онно оннук дьонтон холобура киһи сөҕөр. Онтон эйиэхэ оҕо эрдэхтэн оннук сааһыланыын, оннук дьаарыстанын суох буоллата, ол аата үөрэниэхтээх буоллаҕым диир. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн билии-көрүү ылар. Аны сонурхаан ылаҕын. Бу эйиэнэ маннык куһаҕан, бу эйиэнэ маннык мөкү диэн буолбакка, кырдьык бу ньыма туохха эрэ туһалыыр эбит диэн. Холобура, үксүн өссө баар буолаллар наар ытана сылдьар дьоннор. Ыарыыларын аахта ытана сылдьар дьоннор. Ол дьонуттан холобура быраабыланан олорор киһи эбэтэр ити кэмин кээмэйин барытын ааҕан эбэтэр тугунан сыалы ситиһэн олорор үлэтин өрө туппут киһи ол оннук дьону холобура сөбүлээбэт. Айой, туох ытанан таҕыста. Оннук дьонтон куота сылдьар оннук батта. Дии. Онтон ол эрээри өйдөөн сонурхаан көрдөххө, Бу маннык дьону эмиэ өйдөөн сонурхаан, кинилэр күүстэрин эмиэ көрдөххө, кинилэр бу эмиэ сэниэ ылынар күүстэрэ. Кинилэр иннэ тоҕо сэниэ ылалларый, тоҕо мин иннэ сэниэм эстэр эбитий диэн киһи сонурхаан көрдөҕүнэ, итиннэ эмиэ киһи уйулҕа өттүнэн кинилэр барыстаах буолан инник гыналлар. Итинник гынаннар, холобура, киһи болҕомтотун тардаллар бэйэлэригэр. Бэйэлэрин аһыннаран хараһыйтаран кинилэр эмиэ сүрүн олох өйдөбүлэ диэн тугуй биһиги өссө Барыбыт киэнэ олоҕу олорорбут тыыннаах хаалар. Кинилэр инник ытанан, соҥонон, бэйэлэрин аһыннаран, харыһыйтаран, ыарыыларын игин төбү этэннэр, дьоҥҥо харыһыйтараннар тугу эрэ босхо ылаллар, кинилэр барыстара. Ким эрэ кинилэр иннилэригэр сүүрэр, кинилэр оччоҕуна сэниэлэрин, энергияларын харыстыыллар. Ол эрээри биир өттүнэн сэниэлэрин энергияларын ол ытаналларыгар эмиэ ыытан кэбиһэллэр буоллаҕа дии. Сөп, ол эрээри онтон кинилэр ол биһи санаабытыгар, холобура мин санаабар онно ыыталлар, онтон кинилэр суох, кинилэр онтон энергия сэниэ хомуналлар эмиэ. Ол аата кини олоҕун сыаннаһа итиннэ сылдьар. Итирдик киһи киһи киэнэ тус-туһунан. Ону буллаҕына, үгүс киһи буоллаҕына тугуй бэйэтин сыаннаһыттан, бэйэтин олоҕу көрүүтүттэн онтон көрөн атын киһини уларыта сатыыр. Атын киһини кытары мөккүһэ сатыыр. Атын киһиэхэ бэйэтин сөбүн этэ сатыыр. Бу маннык олорор сөп диэн. Биири өйдөөн кэбиһиҥ, хас биирдии киһи бэйэтэ тус иһигэр сөптөөх. Манна киһи ылыныан сөп киниттэн бу барыстарын, кини сөбүн, кини ол күүһүн манна туох күүстээх эбиппин дии. Онно тоҕо мин холобура кини курдук ытана сылдьыбаппыный, тоҕо мин курдук тоҕо мин кини курдук холобура ыарыыбын иин аахта сылдьыбаппыный диэн. Боруобалаан көрүү диэн. Мин бэйэтин курдук боруобалаан киниэхэ бэйэтигэр ытанан көрүүм эрэ диэн. Кини курдук эмиэ хайаан көрүүм эрэ диэн. Олох ыарахаттарын кэпсээн көрүүм эрэ диэн. Аһа, хайдах буолар эбит оччоҕуна мин туругум диэн сонурхаан көрө. Киһи ол иһин олоҕу сонурхааһын өттүттэн олоруохтаах. Киһи олоҕу маннык. Ити маарыан саҕаланыытыгар эфир саҕаланыытыгар эмиэ эппиппит курдук олоҕун устата үөрэтэр. Тугу эрэ билбэти-көрбөтү биһи олоххо билбэппит-көрбөппүт наһаа үгүс. Хас олоҕу олорон испиппит аайы кырдьык бу түөрт ааспыт биохоннаах биохоныга чугаһаабыт киһитин хайдах буоларын билбэт эбиппин диэн. Мин сүрбэлээх киһи хайдах буоларын билэбин. Отуттаах киһи хайдах буоларын билэбин. Ол иһин бу манна мин эдэр оҕолор, эдэрдэр холобура сүүрбэлээхтэр, отуттаахтар миигин истэ олорор буоллаххытына, мин бэйэбэр сүүрбэлээх, отуттаах эрдэхпинэ тугу бэйэбэр сүбэлиэм этэй диэн ол сүбэлэри таһаарыаҕым. Бу сүбэлэри холобура эн эмиэ истэҥҥин, маны кытары сөпсөһөҕүн эбэтэр сөпсөспөккүн. Бу миэхэ баар эбэтэр суох диэн. Холобура бу миэхэ көмөлөспүтэ ол сүбэлэрим. Бу манна бу миэхэ көмөлөспүтэ, бу миэхэ көмөлөспөтөҕө диэн итирдик кэпсээн таһаарыаҕым, быһааран. Ол иһин хас биирдии киһи өссө маннык диэн ити үөрэхпэр эмиэ ол туһунан олох барытын илдьиритэммин өссө кэпсиибин быһаарыаҕым. Эн хайа эрэ бэйэҕэр мөҕүттэр, хайа эрэ мөкү өрүккүн, ол аата эйиигин бу ким эрэ бэйэтин ис кырдьыгынан ылымматаҕа буолар дии. Эйиэхэ бу төттөрүтүн эн тыыннаах хааларгар көмө буолбуккун Ол отукаҕын атын киһиэхэ мэһэй буолбут буолан, бу эн куһаҕан өрүтүн диэн, ол оннук бу эн куһаҕан хаачыстыбан диэн ол эппиттэриттэн билиҥҥээҥҥэ дылы эн кыбыста сылдьар буолуоххун сөп диэн. Бу билигин мин холобура быһа эфиргэ уопсай өйдөбүллэри биэрэбин. Үөрэххэ бу маннык уопсай өйдөбүллэр буолбатахтар. Дьиҥ хас биирдии өйдөбүлү барытын биир-биир сааһылаан кэпсиибин. Ону таһынан хас биирдии өйдөбүлгэ дьиэтээҕи үлэлэр эн бэйэҕин истинэҕин. Киһи бэйэтин истинэн эрэ билэр. Киһи бэйэтин билэн эрэ, ол иһин бу үөрэх барыһа итиннэ сылдьар. Уонна дьону кытары сыһыаҥҥа киирэргэ дьэ бу матакаҕын барытын туттаҕын. Олох эйиэхэ били туох сэп-сэбиргэл биэрэр курдук олоҕу салҕыы олорорго. Аха. Бу ыараххан көрүстэн, билигин мин Ручканы таһаараммын ручканан сэбим-сэбиргэлим бу буолар эбит диэн били Маарат Софья Трофимовна эппитин курдук биикэм олох тэтэрээттээх сылдьыбытым, барытын суруна сылдьыбытым, барытын олох анаара хас биирдии көрсүбүт киһибин барытын тохтуу ырыта тоҕо манныгын тугун үөрэтэ сылдьыбытым. Бу үс сылы быһа оҥорбут улахан үлэ. Үс сылы быһа оҥорбут улахан бу уйулҕа үөрэхтээхтэрин наукаҕа тирэҕирэммин, бэйэм олоҕу көрүүлэрбэр араас киһини барытын кытары алтыспыппар, сүрдээх элбэх киһини кытары алтыспытым. Олоҕум устата ол отукабын барытын дьэ тугун уонна биир өссө тугум баар холобура мин тоҕо мөккүспэт эбиппиний диэммин мөккүспэт эбиппин диэн мин ата мөккүһэбин ким эрэ кытары иһин биир ис кырдьыкпын этэбин мөккүһэбин ол эрээри кыыһырсыыга олох маннык бурайсыыга тириэрдибэппин эдэр сылдьаммын олус үчүгэй биир сүбэни ылбытым оччолорго мин эдэр сылдьаммын бу хастаахпар 21-дээхпэр миигин үлэҕэ ылбыт нуучча чүөчэтэ Екатерина Егоровна Безносова кини миэхэ биир сүбэни биэрбитин мин олох өйбөр хатаан кэбиспитим Никогда не сжигай мосты диэн. Кимиэхэ эрэ эмиэ туһалыаҕа бу үһүбэ. Никогда не сжигай мосты диэн. Ол иһин хайа эрэ түгэҥҥэ кыыһырсар да түгэммэр, олох бурайсар да түгэммэр син биир бу киһини кытары онтон тыл-тылы булсан кини өттүттэн эмиэ бу кыһалҕаны, бу проблеманы хайдах көрөрүн истэммин, кини сөбүн эмиэ ылынан онно Хм, маннык эмиэ толкуйдуохха сөп эбит диэн интэриэһиргэ, сонурҕаан. Эмиэ буолуон сөп диэн. Ол иһин бу киһи бэйэтин билиниитэ, ол барыһа саамай сүрүнэ киһи сыһыаҥҥа дьону кытары киириитэ. Онтон эн дьону кытары төһө баҕарар, хайдах баҕарар сыһыаҥҥа киирэр буоллаххына, хас биирдии киһи киһи олоҕор бу киһи аана Эн олоххо тугу эрэ билбэтин, эн олоххо тугу эрэ саҥаны бэйэҕэр арыйаргын саҥа күҥҥэ, ону кытары олоҕун хайа диэки салаллан барарыгар хас биирдии киһи киһиэхэ возможность буолар диэн. Нууччалыы. Ол аата көҥүл аан арыллар. Эбэтэр эн ол киһини кытары сибээскин, ситимҥин быстаххына ол ааҥҥын сабар курдуккун. Бу манна миэхэ хабыс-хараҥа чулаан эбит. Бу киһи иһэ олох ыһыллан-тоҕуллан киһи бу иһигэр тугу даҕаны сырдыгы булан ылыах ох эбит диэн ол ааҥҥын сабан кэбиһэҕин уонна атын киһини кытары атын ааны билсиҥҥин. Ол иһин киһи киһи тус туһунан. Киһи киһи биир даҕаны бу олоххо хатыланар киһи диэн суох. Ким да хатыламмат. Инньэ гынан бу маннык үөрэх, Күн Боотур онно үөрэҕин курдук хатыланар үөрэх. Ханна даҕаны суох. Интэриниэккэ да суох, кинигэҕэ да булуон суоҕа, оскуолаҕа да булуон суоҕа, ханна да суох. Бу мин хатыламмат үөрэҕим, билиим, көрүүм. Инньэ диэн тураммын, бэйэҕитин киирэн эмиэ бэйэҕит билиигитин билэр, онно онно тирэҕирэн, бэйэн бэйэҕэр тирэҕирии. Миэхэ тирэҕирии дуу, тас эйгэҕэ дуу, кимиэхэ эрэ ийэҕэр, аҕаҕар, аттынааҕы подругаҕар дуу буолбатах. Бу подруган, бу дьүөгэҥ, бу табаарыһын, бу салайааччын эмиэ бэйэтэ өбүгэлэрдээх, бэйэтэ эмиэ хантан эрэ силистээх-мутуктаах, бэйэтин иһигэр ханна эрэ олоҕор эмиэ туох эрэ ыарахаттары көрсүбүт, ол ыарахаттарыгар ханнык эрэ түмүктэри оҥорбут киһи. Ону ол түмүктэрэ сөп дуу, сыыһа дуу, эйиэхэ бассар дуу, бассыбат дуу? Бэйэҕин билэ иликкинэ ону билбэккин. Оччоҕуна төһөнөн билбэккин, төһөнөн этэргэ дылы бу бэйэн мөһөөччүгүн, бэйэн хоһун иһэ, бэйэн ыскаабын иһэ ыһыллаҕас даҕаны, оччонон олоххор сыыһаҥ-халтын баар буолуоҕа төһөнөн киһи сыыһа-халты оҥорор даҕаны оччонон олоҕун эрийэ-буруйа араас көнө суолунан буолбакка эрийэн-буруйан, эргийэн ол оннук айан буолуоҕа. Онтон оннук буоллаҕына киһи бириэмэтэ эрэ сүтэр, киһи биһигини олох кэтэспэт. Күн аайы саҥаттан саҥа күн үүнэ турар, күн-түүн уларыйыыта түргэн. Биирдэ өйдөөбүтүн билигин киэһэ буола охсубут, маарыын эрэ сарсыарда курдук этэ. Биирдэ өйдөөбүппүт хаһан эрэ пандемия хаҥардыы буолан куттана олорбуппут номнуо үс сыл ааһа охсубут. Инньэ гынан күн-дьыл ааһыыта наһаа түргэн. Ол иһин бу үөрэх билигин бу саас май, июнь, июль ыйдарга били элбэх киһи миэхэ суруйан үлэбитигэр, дьиэбитигэр, уоппутугар сылдьаммыт эн тэтимҥэр сатаан киирбэт. Мин тэтимим көтүк түргэн. Ол иһин мин тэтиммин, өссө мин бэйэм холобура бу маннык тэтими киһи биир ыйынан ааһыа диэммин бастакы туохпун оҥорон ити Софья Трофимовна биир ыйдаахха киирэн үөрэммит буоллаҕына, Билигин онтон икки ыйдаах буолбута, онтон билигин өссө уһатаммын уонна бу сааскы кырдьык ылааҥы күннэри киһи туһанан айылҕаҕа сылдьан, өссө бу үөрэҕи үөрэнэ сылдьан киһи толкуйдууругар бириэмэ биэрэн, иҥэринэригэр бириэмэ биэрэн, бэйэтин сааһыланарыгар, ырыҥалаан көрөрүгэр бириэмэ биэрэммин үс ый гынным. Уһуна. Инньэ гынан бу билигин хаас сайыҥҥы ыйдары барытын хабар. Ыам ыйа, бэс ыйа, от ыйа. Нуччалыы эттэхпинэ, май, июнь, июль. От ыйын бүтэһигэр дылы буолуоҕа. Ол онно ол аата эн бэйэн бириэмэҕин холкутук туттаҥҥын сааһыланаргар хас биирдии кэпсээбиппин барытын ити Софья Трофимовна этэрин курдук бэҕэһээ эмиэ ити кэпсэппиппит этэрин курдук наһаа дириҥ билиилэри биэрэҕин диэн олох Ол иһин кырдьык киһи итиннэ олорон билэригэр толкуй наада эбит диэн, хорутуу наада эбит диэн. Ол иһин бу оннук хорутарга киһи толкуйдууругар бу үс ый устата хас 12 12 даҕаны 24 өрөбүл күннэ дии итилэри холобура үлэлиир дьоннор 24 өрөбүл күҥҥэ уопсайа сэттэ уруок баар буолуоҕай көрөн үөрэнии видеоуроктар Ону таһынан истэн үөрэнии, ону таһынан турукка киирии медитация уонна миигин үтүктэн дьарыкта. Баар буолуохтара ыраастаныы, дьон тылыттан хайдах ыраастаныыны, хайдах бэйэни харыстаныыны, хайдах күрүөлэнии диэн тугуй, итини барытын үөрэтэбин, быһаарабын, көрдөрөбүн. Ол ону дьэ үтүктүөххүт. Сөп, ыйытыы, ыйытыы баар буоллаҕына билигин ыйыттын, ыйытыыларга эппиэттиэм. Үөрэххэ сурутуу хас күн буоларый? Үөрэххэ сурутуу билигин бара турар. Үс ыйга уһаппытым уһатыы баар буолан билигин бу муус устар ый муус устар ый устата үөрэххэ киирии буолуо, онтон ол кэнниттэн дьэ бу от ыйын бүтэһигэр дылы. Инньэ гынан хас биирдии киһиэхэ Төһөнөн эрдэ киирэҕит, оччонон бириэмэ оттон түргэнник ааһыа, онно оччонон киһи түргэнник бэйэтин билэн-көрөн, дьаарыстанан. Бу үөрэх мин туспунан буолбатах, бу үөрэх эн бэйэҥ тускунан. Эн бэйэҥ сүрүн айылҕа сокуоннарын билэҥҥин, олох сокуоннарын билэҥҥин. Ол сокуону билбэтим миигин олохтон быыһыыр диэн буолбатах. Бу маны хайдах гынабыный диэн онтон билэр буолуоҕум. Сөп. Уонна үөрэххэ сурутуу 8 924, 664 2 911 нүөмэргэ эбэтэр сайтым нөҥүө. Ыйытыахпын баҕарабын, сайты көрөр дьоннор бааргыт да? Сайты көрөр буоллаххытына плюста туруоруҥ эрэ. Сайты ким киирэн көрөрүй, онтон сайты киирэн көрбөт дьоннор минуска туруорун. Эбэтэр туох сайт ханна баарый диэн ыйытааччылар минуска туруорун. Оннук өссө баар дуо диэн. Сөп. Аха. Уонна ыйытыылаах буоллаххытына ыйытын, ыйытыыларга хоруйдуубун. Туох тохтоторуй, туох Миэхэ ааһа махтал Тутукара махтал Сахаив ааһа сайты көрөөччүлэр бааллар. Айина Винокурова сайт стористарбар таһарааччыбын, ону таһынан ити туохха бар дии Инстаграмҥа маннык аватар бар дии. Аха, хаартыскам төгүрүк. Бу көстөн турар хаартыска курдук эмиэ Инстаграмҥа бар, ол онно. Ол анныгар маннык баттанар халлаан күөх кнопка бар. Ол ону баттаатаххытына сайтаххан кэлэр. Сөп, эбэтэр була телеграмҥа олорооччуларга телеграмҥа сайт эмиэ ссылкатын ити ыытабын. Ссылканы баттанары баттаатаххытына сайтаххан кэлэр. Ол онно туох баар бу информация барыта баар. Хайдах үөрэх барара, хайдах ханнык чэпчэтиилэр бааллара. Куорак сыаната төһөнүй? Үөрэх сыаната. Үөрэх сыаната төһөнүй? Үөрэх сыаната үс тариф баар, уопсайа. Ити VIP тариф туолбута. Билигин тирэхтээх үөрэнии тарифа баар уонна тирэх уопсай үөрэх тирэхтээх үөрэниигэ 11 киһи ылабын, 11-тэн билигин аҕыс миэстэ хаалан турар. Бу манна дьиэтээҕи үлэлэри бэрэбиэркэлиибин. Дьиэтээҕи үлэлэри бэрэбиэркэлиибин, ол эрээри ол дьиэтээҕи үлэни бэрэбиэркэлээһин четвергэ биир быһа эфир буолар, эбэтэр ханнык эрэ күҥҥэ быһа эфиринэн быһаарыаҕым, ханнык эрэ күҥҥэ дьиэтээҕи үлэлэргитин толорбуккутунан көрөммүн, сиэттэрэммин, бу манна миэхэ тирэхтээччилэр баар буолуохтара, кинилэр хомуйуохтара, миэхэ тириэрдиэхтэрэ. Ол онон көрөммүн уопсай бу манна сыыһа маннык оҥоруман диэммин сэрэтиэҕим, сөп оҥоһуллара бу маннык диэммин холобурдуоҕум. Тирэхтээх үөрэнии сыаната 10 тыһыынча. Манна уонна саамай сүрүнэ диэн киһи хайа эрэ түгэҥҥэ иһин биир били хайыыр. Чэ, өйдөөбөт буолуон сөп, ыарырҕатыан сөп, тугу эрэ ыйыталаһыан игин баҕарыаҕа. Ол онно бу тирэхтээх үөрэнээччилэргэ оннукка эппиэттиир, хоруйдуур дьоннордоох кинилэргэ маннык өрө тардан, анньан эбэтэр эйиигин мотивациялаан, көҕүлээн биэрэр дьоннор баар буолуохтара. Кинилэр бу үөрэҕи ааспыт дьоннор. Бэйэм уонна бэйэбэр бу дьон кырдьык тирэхтииллэр, бу дьоннор кырдьык киһини өйдүүллэр диэн оннук талбыт дьоннорум. Уонна хайдах тугу тирэхтииллэрин кинилэр анал билэллэр. Бу манна тирэхтээҕи ылбыт дьоҥҥо биһиги туһунан эмиэ бэйэлэрэ туһунан бөлөхтөөх буолуохтара. Ол онно бөлөххө эмиэ кэпсэтиэхпит, барытын быһааран биэриэҕим анаан тирэхтээччилэргэ хайдах үлэ туох барарын. Уопсай үөрэх. Уопсай үөрэх эмиэ хааччахтаах. Манна мин олох группа динамикатын көрөбүн. Манна уопсай үөрэххэ эһиги уопсай үөрэҕи барытын эмиэ ылаҕыт, дьиэтээҕи үлэлэри эмиэ ылаҕыт, дьиэтээҕи үлэлэри толороҕут, ол эрээри дьиэтээҕи үлэлэри мин манна бэрэбиэркэлээбэппит. Дьиэтээҕи үлэлэри бэйэҕит оҥороҕут. Уопсай үөрэх сыаната 5 тыһыынча. Ону таһынан уопсай үөрэххэ эмиэ четвергэ ыйытыыларга эппиэттиибин. Ыйытыылар манна тус бэйэҕит кыһалҕаҕыт туһунан буолбатах. Үөрэххэ тугу өйдөөбөтөххүтүн, үөрэххэ тугу ыарырҕаппыккытын туһунан ол онно киирбит ыйытыылары. Тус бэйэҕит кыһалҕаҕытын кэпсэтиэххитин, ону ырыттарыаххытын, ону сүбэлэһиэххитин баҕарар буоллаххытына, миэхэ хас среда аайы эппиэттиирбэр сүбэ канала баар. Бу манна эмиэ сайтпар киирэн көрөөрүн сүбэ каналыгар киһи киирэр. Сыаната 1000 эрэ, ол оннугар эн букатынныы киирэҕин. Сүбэ каналыгар онно олоҕун устата, мин баарым устата хас среда аайы манна сүбэлэри бэйэн ыйытыыларгар сүбэ амалыаҕым. Бу маннык-маннык диэн барытын сүбэлээн, хас биирдиитин олох маннык бастакытынан, иккиһинэн, үсүһүнэн, төрдүһүнэн, бэсиһинэн диэн барытын уйулҕа өттүттэн ырытан, быһааран сүбэлиибин. Бу сүбэ каналыгар эмиэ киириэххин сөп, иннэ сүбэлэтэргэ хас среда аайы эппитим курдук. Аны таһынан өссө тоҕо хас да араастааҕы үөрэххит ити быһаардым, тоҕо туох араастааҕын Вип-тариф диэн мин бэйэм түөрт киһини кытары үлэлэһэбин. Манна дириҥник үлэлэһэргэ диэн, туһалаах буоларга диэн. Мин холобура бу уопсай үөрэххэ киирбит дьоҥҥо барыларыгар миигин санаан эмиэ соҕотох киһибин. Соҕотохпун ааһан өссө мин эмиэ ийэбин. Психолог эрэ буолбатахпын, мин бу олоххо эмиэ араас олох оруоллары оонньуубун. Ийэ оруолун оонньуубун, бу үлэ салайааччытын оруолун оонньуубун, психологпын. Ону таһынан өссө бу үлэбин ыытарым ааһан бу маннык уопсай билиилэри биэрэргэ уйулҕа туһунан агитаторбын диэххэ сөп. Киһи бэйэтин бу кутун, санаатын, уйулҕа туһунан билиилэри биллэҕинэ кырдьык олохтон ыарахаттары көрсүбэт, олоххо ыарахаттары олус судургутук ааһар диэммин ол ону кэпсиибин, бу мин ис кырдьыгым. Ол иһин киһи бириэмэтин эмиэ аттарар. Киһи бириэмэтин уонна сэниэтин аттарар. Дьэ, үөрэххэ киирдэххинэ ол онно эмиэ билиэҕин. Тоҕо мин барытын маннык араас араараммын үөрэтэ сылдьарбын. Ол иһин туохпун итинник диэммин уонна ити биир тарифтарга мин бэйэм гипноз ньыматын туттабын. Инньэ гынан хас биирдии киһи этэбин өйүгэр манна биһи мээнэ бу сиэркилэҕэ көрүнэрбит тас дьүһүммүт эрэ буолбатах, тириибит иһигэр бары мэйиилээхпит, ол мэйиибитин нейроннар диэн бааллар. Ол нейроннарбыты киһи үөрүйэхтэрэ уһулла сылдьаллар, онно хайыы сылдьаллар. Уһулла диэн записьтана диэн этэбин сөп. Ол олору кытары ити киһи гипноз нөҥүө үлэлиир, холобура наһаа күүскэ хайа эрэ үөрүйэх олорон хаалбыт буоллаҕына. Ол иһин мин бэйэм сэниэбин, бэйэм кыахпын көрүнэммин билигин түөрт киһини ылынабын. Элбэх киһини ыллахпына мин эмиэ сэниэм эстэр, оччоҕуна мин эмиэ элбэх киһиэхэ көмөлөһөр, кинилэргэ тирэх буолар бу үөрэҕи тарҕатар киһи эмиэ сатаан буолар кыаҕым суох. Ол иһин киһи бэйэтин билиитэ, киһи бэйэтин сэниэтин, кыаҕын билиитэ итиннэ сытар. Ол туһунан үөрэтэбин. Тирэхтээххэ буолла миэхэ эмиэ тирэхтээн биэрэргэ түөрт көмөлөһөөччүлээхпин. Ол түөрт көмөлөһөөччүлэрим эһигини тирэхтээн биэрэллэригэр 11 киһини ылабын. Ол аата мин бастатан туран бу көмөлөһөөччүлэрбин үөрэтэбин, онтон көмөлөһөөччүлэр эһиэхэ эмиэ тирэхтээн биэриэхтэрэ. Ону тэҥэ бу эмиэ кинилэр бастакы холонуулара буолар буолан, мин бу манна эмиэ бэйэм олох көрөн, истэн маннык буолуо диэн сыыһа-алҕас тахсыбат гына диэн. Тоҕо диэн киһи чараас эйгэтэ бу эппиэтинэс. Бу олох эппиэтинэс. Мин холобура бу маннык айыылартан айдарыым суоҕа эбитэ буоллар, бу маннык айыылартан маннык көҥүлүм суоҕа эбитэ буоллар, бу чараас эйгэни кытары үлэлэһиэм суоҕа этэ. Ол иһин киһи бэйэтин кыаҕын, киһи бэйэтин билиитин туһанан чараас эйгэни кытары үлэлэһэр киһи мээнэ киһи манна эмиэ үлэлэспэт, эмиэ уйбат бачча элбэх киһини. Киһи бэйэтин кыаҕын ол иһин билинэн диэн. Уопсайга киирдэхпинэ ситэри өйдүүрүм буолуо дуо үөрэҕи өйдүүгүн Евдокия. Тоҕо диэн бу манна билиини хайа да тарыыбыттан ураты тирэхтээх буоллун, вип буоллун, уопсай буоллун, билии барыгыт кэнэ биир. Манна ураты буолбатах хас биирдиигитигэр 100% бу билии барыта бииргэ бэриллэр. Ону таһынан дьиэтээҕи үлэ барыгыт кэнэ биир. Эмиэ манна туох даҕаны ураты суох. Ол эрээри уратыта диэн ити этэбин, мин холобура виптарга дьиэтээҕи үлэлэрин бэрэбиэркэлиибин. Эһиги аҥардас дьиэтээҕи үлэни үөрэҕи ылаҥҥыт, дьиэтээҕи үлэни оҥороҥҥут, ол онно бэйэҕитигэр инсайт бөҕөтө кэлиэҕэ аныгы тылынан сөп. Ол аата өй-санаа бөҕөтө кэлиэҕэ. Хорутуу бөҕө буолуоххут тыый, тоҕотуй манныгый диэн. Оннуттан ити этэбин дии, уопсай тарифка мин эмиэ киллэрэн баран эһигини дьысаат оҕолорун дьаһал оҕолорун курдук ыһан кэбиспэппин. Дьэ киирдигит бүттэ. Хайдах да буолун диэбэппин. Хас четверг аайы үөрэх ыйын устата бу холобура бастакы ыйга икки ый хатылааһын ыйдара эһэ ол онно эппэппин. Үөрэх ыйын этэбин. Биир ый устата түөрт четверг ыйга түөрт четверг баар. Түөрт четверг мин. эһиэттэн уопсай үөрэххэ үөрэнэ сылдьар дьоҥҥо эмиэ группалаахпыт кэпсэтэр, ол онно ыйытыыларга хоруйдуур буолуоҕум. Олох быраҕан кэбиспэппин, оннук быраҕыллыбыт курдук сананыман. Эһиги аҥардас бу билиилэри ылаҥҥыт уонна дьиэтээҕи үлэлэри оҥороҥҥут бэйэҕит олоххут нөҥүө ол холобурдары барытын аһардаҥҥыт уонна ити четвергэ эппиттиир ыйытыыларбар эмиэ салайынан бэрэн биэрэн бу диэки хайаан, бу диэки хайаан диэн быһааран биэрдэхпинэ эмиэ барыта өйдөнөр буолуоҕа, барытын ылыныаххыт. Ол иһин ити өссө төгүл этэбин, үөрэх барыгытыгар тарыыбыттан уратыта суох биир. Тирэхтээччилэр уратылара диэн, били империята ким эрэ сүрэҕэлдьиир игин баттаһып, айгу, эмиэ бүгүн үөрэхпэр киириэхтээхпин дуо игин диэн аха аха ол иһин ол оннукка ити тирэхтээччилэр бааллар, кинилэр буоллаҕына үксүн ити быһаарыы өттүгэр буолбакка, үксүн маннык диэн Киһи сүрэҕэлдьиир игин кэмигэр игин былаан игин туруорарга сөп. Дьэ, дьиэтээҕи үлэҕин оҥордун дуо, туоххун оҥордун дуо, үөрэххин иһиттин дуо диэн ол оннук туоһулаһааччылар буолуохтара. Эп, үксүн кинилэр кэннилэр оннук туоһулааччы, кинилэр ыйытыыларга хоруйдаабаттар, сүбэ-ама биэрбэттэр, кинилэр эһигини мотивациялааччылар. Бүгүн саҥа күн үүннэ диэн Аха, дьиэтээҕи үлэ диэтэххинэ куттанан хаалабын. Махтал бу Олох наһаа үчүгэй эттин. Аха, Мара Рожина. Бу олох үчүгэй. Тоҕо диэн эйиэхэ бу били оскуолаҕа сылдьан дьиэтээҕи үлэнэн биһигини барыбытын куттаан кэбиспиттэр. Төббү дьиэтээҕи үлэҕэ садись два дии-диилэр дьиэтээҕи үлэҕин толорботоххун. Эсэ дьиэтээҕи үлэҕин толорботоххун дии, төбөҕүн оннуга кэлэрбиккин да бар дьиэтээҕи үлэҕин аҕал игин диэн Итинэн куттаан кэбиспиттэр, ити үөрүйэх сылдьар, куттанан хаалыы иһэр. Ол иһин буоллаҕына ити кутталы суох гынан диэммин ити аһаҕас туох арыйбытым. Телеграмҥа амтаһыйыы диэн Мин дьиэтээҕи үлэм уонна оскуола дьиэтээҕи үлэтэ тус-туһунаннар. Сөп. Кирэҥҥин боруобалаан көр онно. Аха, ол онтон куттаныма. Итиннэ тус-туһунан өйдөбүллэр. Оскуола дьиэтээҕи үлэтэ үрдээх элбэх буолар, били предметтэрэ наһаа элбэхтэр, биһиэнэ буоллаҕына Күҥҥэ биир эрэ уруок сөп. Ол урукпут 10 мүнүүтэ. 10 мүнүүтэттэн саамай уһаабыта үс чаастаах уруок баар. Ол үс чаастаах урукпут диэн иккитэ эрэ. Сөп. Амтаһыйыы уруога биир чаас уһуннаах. Бу билигин эфир була чаастан ордук буолла, олороҕут тистэн ол оннук курдук сөп. Олус умсугутуулаах. Онтон буоллаҕына дьиэтээҕи үлэ буоллаҕына биир эрэ. Ол дьиэтээҕи үлэ өссө үчүгэй диэн тугуй? Эн бэйэҕин кытары билсэргин. Миэхэ коммунистическай партия хас сыллаахха тэриллибитэй, хаһыс үйэттэн баар буолбутай, ону кэпсээ диэн буолбатах. Эбэтэр тригонометрия сокуоннарыгар задача суоттатыыта буолбатах. Физика сокуоннарыгар Дьиэтээҕи үлэ барыта эн бэйэн тускунан, эн бэйэҕэр тугу билэргэр, тугу булан таһаараргар ол онно аналлаахтар. Аха. Билиҥҥигэ холобура ити амтаһыйыыга киирэн көрөөрүн олус онно оҥорон бараҥҥын аата үчүгэйин диэххит. Аха. Аата судургутун, аата үчүгэйин диэн. Ол иһин киирэн боруобаланын, оҥорун. Кырдьык билэбин ити дьиэтээҕи үлэ диэтэхпинэ, аһаа итинник куттал кэлэр. Оскуолаҕа ордук элбэхтэ мөҕүллүбүт дьоҥҥо инник куттал кэлэр. Олох куттаныман итинтэн. Өссө ханнык ыйытыы баарый? Бу хойутаан киирбиттэр, кэлин эфир билигин бүтэн эрэр, кэлин киирбиттэр эфири баһаалыста истээрин, эбэтэр ити телеграм-каналга, босхо телеграм-каналга босхо үөрэхпэр киирээрин. Онно эмиэ сүрдээх элбэҕи биэрэбин. Ссылката сториспар баар буолуоҕа. Махтал киирэргитигэр. Сөп, арааһа ыйытыыларбыт бүттүлэр быһыылаах. Олус үчүгэйдик быһаардын. Дьэ, тириллибит буоллахпына үчүгэй. Уопсайынан, үөрэхтэрбэр барыта бу маннык холобурдаан быһаарабын. Эп. Уонна билиҥҥи биһиги хас билиҥҥи олоҕу кытары тэҥнээммин, билиҥҥи олоххо тутта сылдьарбытын ону быһаарабын. Сөп, инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү быһа эфирбын түмүктүүбүн. Сарсын уйулҕа үөрэҕин туһунан өссө төгүл эмиэ ыйытыылар, үөскүүллэр буоллахтарына уонна ким бу саҥа киирбит дьоннор сарсын киирэн кыттыһаарын, ыйытыылардаах буоллаххытына бэлэмнээрин, эмиэ сарсын быһа эфиргэ тахсаммын кэпсэтиэхпит. Туох солуну өссө истиэххитин баҕараҕытый? Солунуга даҕаны кэпсиэхпин сөп. Бары биир кэмҥэ олоробут. Кэми талбаттар, олоҕу ол кэмҥэ олороллор. Инньэ диэн тураммын бары тыыннаах буолуоххайын, бары олоҕу толору олоруоххайын. Инньэ диэн ыҥырабын уонна олох эйиигин кэтэһэр диэммин. Толору олох эйиигин кэтэһэр. Көрсүөхпүт.